Asma, eso. Oke, baik teman-teman, kali ini kita akan memotong pohon-pohon, dahan-dahan menggunakan chainsaw Xenon dan gerinda modern. Kali ini kita menggunakan aplikasi genset. Oke, kita kasih oli dulu. Jangan ya. Balik. Balik bagian belakang. Tutupnya mana nih? Tanggal ke? Oh. Bagian tutupnya. Bagian depannya. Balik. Oke. Lanjut ke proses pemotongan. Tumbang kemana itu? Sini aja ke, sini aja ke. Itu aja dulu. Nah. Oke, sangat cepat sekali. Jadi kita akan selesaikan. Dia hasil pemotongan menggunakan chainsaw Xenon dan gerinda modern. Rata teman-teman. Kita listriknya menggunakan genset. Jadi kita menggunakan genset
Lonchin 2000i. Ini menggunakan kabel panjang, kurang lebih 20 meteran kabelnya, jadi bisa masuk untuk memotong dahan-dahan kayu yang di ujung-ujung. Oke, sampai di sini video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe jika video ini bermanfaat. Oke.